Bayapsong phaidi hwnkhe chwng haino hai Tripura sorkar theke chakiri kaisa ongkhorwi phaikha, phaidi nailaino. O chakiri wngkha Tripura Fire Service Department theke kaisa twlangnani bagwi siddhanto najakha, 235 ti pod twlangnani bagwi siddhanto nakha. Sujanto Chowdhury Montri Sabha boithok achugwi siddhanto najakha, phaidi hwnkhe chwng kaham khe nailaino. 235 ti pod ni bisingo tam tam tlangnai hwnkhe bayapsong paanch jon station officer tongo, sub officer 15 jon tongnai, living fireman 25 jon tongnai, erpore driver 25 jon, fireman 160 jon, ebong LD clerk paanch jon twlangnai. Tai oinano 18 ta Group B non gazetted senior draftsman pod sristi kora hoise bayapsong, 18 ta Group B non gazetted twlangna bagwi bo pod sristi khaijakha. Khub sigroi ei pode lok niyog kora hobe. Taratari no o pod lok twlangnani bagwi sajak bayapsong o jaga. Bahai khe twlangnai hwnkha khe bayapsong obo taratari no TPSC ni maidhyome exam khai twlangjaknai o chakiri. Hwnkhe bayapsong aboni sate sate 22 ti CDPO bo twlangnani bagwi swnamwi rijak kha, abo datino twlangjaknai, hwnkhe norok naising tongdi. Jodi ang borok notification kok hwnkhe twlang kha hwnkhe ang norokno riwi rinai, norok channel bai kwrwng tongdi, subscribe khainadi kwtal notification phainani bagwi. Aswkno jotono hambai.